Пансионат Забота-йы цӕрджытӕ сты хӕларзӕрдӕ ӕмӕ ӕргом адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ сӕхирдӕм домынц сӕрмагонд ахаст, куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ. Растдӕр сын ахӕм ахаст балӕвар кодтой Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайады кусджытӕ. Зарджытӕ, кӕфтытӕ, адджын фынг ӕмӕ хорз зӕрдӕйы равг. Ацы адӕймӕгтӕ сӕ бон арвыстой хъӕлдзӕгӕй. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Саппиаты Зӕлинӕ фӕндырыл сыххӕст кодта адӕмон ӕмӕ нырыккон музыкалон композицитӕ. Пансионаты цӕрджытӕ концертмӕ ӕрмӕст кӕсгӕ нӕ кодтой, фӕлӕ систы активон хайадисджытӕ дӕр. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ пансионат Забота-йы ахӕм мадзӕлттӕ уадзын ссис традицион. Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайады кусджытӕ пансионаты цӕрджыты бабӕрӕг кӕнынц рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Тынг сахуыр сты. Мӕнӕ музейхалмӕ кӕсын байдайынц. Ас просто иннӕ пандемия. Мӕ хӕйтхе фӕстӕ-фӕстӕ кодтам. Сӕхиуӕттӕй дӕр чидӕртӕ рынчын уыдысты. Мӕ ну афтӕ нын адаргъи. Мӕ ирын просто йӕ сет кодтам, ма ӕрбастыстӕм. Мӕ куыдӕй хъуыддаг тынг ӕхсызгон сын уыди, тынг райгондӕй баззадысты, афтӕ райхӕлын байдайынц. Махӕй зонӕм, что цъус эдысты, шиншухысты, хъуагшухысты ӕмӕ мах куы ӕрбасӕм, уӕд мӕнӕ цыма сӕ бинонтӕй чидӕр ӕрбасӕм, ахӕм шинӕртӕ кӕнын байдайынц. Пансионат Забота-йы цӕрджытӕ сӕм сӕхӕдӕг дӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц ӕнӕрхъӕцӕй. Уыдон райгонд сты ахӕм хъусдардӕй ӕмӕ семӕ хъӕлдзӕг рӕстӕг кӕй арвитынц, уымӕй. Концерт очень симпатичный, и все сделано было культурно. И, и станцевал старик уже я, вышивал только так. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.